zikhoza kutenga nditu mwina padutsa usiku umodzi. Ndiye akabwera tsopano kuti adzafunse kuti kodi application yanga ija pati, nthawi imeneyo timapatsa ka sticker kachiwiri tsopano kosonyeza kuti unzika wanu wavomerezedwa. Ngati panali mavuto ena munthu sangathe kupatsidwa unzika. Mwachitsanzo mwina pofufuza paja upeza kuti munthu uja analembetsa kale sitingampatse unzika kawiri. Chifukwa makina athu amafufuza zithunzi zonse zimene zili makina muja kuona nkhope ya munthu kufanizira ndi zithunzi zonse ka 16 million. Ndiye chikapezeka kuti ndiwe ofanana naye kakukhala kuti wasintha zovala koma nkhope ija makina ndi ochenjera kwambiri, ndiye simapereka unzika. Komanso zidindo zakuzala zimaona kuti munthu analembetsa kale, ndiye munthu kulembetsa kawiri ndi mlandu. Chinanso chimene ndimafuna kuti anthu amvetsetse nchakuti pamene papezeka kuti pali vuto lina, maofisi akugwira ntchito aphunzitsidwa kuti adziwe kuti munthu uyu mwina ndi mwana osakwana zaka, unzika umatha kukanidwa. Ndiye nthawi imene ndiyofunika kuti munthu apatsidwe kanthawi koyenerera, chifukwa chake tikunena kuti anthu chonde bwerani mudzalembetse unzika wanu. Maofisi onse ayenera bindo otsegula, kuma post office ndi kotsegula. Komanso amene Kalembera wa Chisankho afika ku dera lanu, pitani pa center ya Kalembera wa mavoti ayenera akuthandizani pomwepo. Ndiye awawa aphiri amafunika nthu adikire, koma ngati pali funso lina lililonse akhoza kuimba foni ku 013 700 700. Ibwerezeni 011 700 700. Ndiye kuti nthawi ina iliyonse awathandiza bwinobwino mafunso onse amene angakhale nawo. Nambala amene yofunika kuti ayisunge ndithu kuti akhoza kuimba. Mwachidule awa kwamba kuti ilibe barcode ka ilibe nambalayi sikuti ndi alandira chaunzika yayi. Sanakhala akwena abwerenso. Akwena ndithu abwerenso. Panali funso linanso ndikhulupira mwina mulitengeso limenelo. Zituchokera kundilande. Akundilande anali ndi ndemanga komanso anatipatsa upangiri kuti mwina atitaonjezera advert tithokoze olembetsera. Tithokoze aphiri facha upangiri umenewo. Kunabweranso funso kuchokera kwa Aobre, sinamvetsetse bwinobwino dzina lomaliza koma ndi Aobre akulilongwe, amafunsa kuti kodi khangati iwo ID yawo inasowa ndi ali akuyesesa kuti apange replace. Ndimafuna ndifotokozere kuti malinga ndi ndondomeko yathu munthu wokuti atha kulembetsa choyambirira amene ali ndi ID yokuti ndi valid masiku ake akugwira ntchito, amene ali ndi ID yoti inapanga expire, zimenezi ndizovomerezeka. Koma pali enanso amene analembetsa ndithu koma mwina khadi chiphaso chawo chinasowa, ena chinafufutika kaya chinasweka, amene wawa angobwera ku registration center. Anzathu wa NRB akumathandiza ndithu. Munthu wokuti analembetsako koma chitupa chinasowa, ndiye kuti akumafikira ku desk ya NRB afufuza dzina lawo mu makina awo. Akalipeza dzina lija akumaprintira kalisiti pamene pali dzina lawo, chaka chawo chakubadwa komanso national ID number yawo. Kalisiti kamene kaja ndiye kuti abwera nako ku desk ya meki kumene athandizire kulembetsa. Ndiye Aobre ngati ali mu gulu limene ili kuti analembetsako koma ID yawo amati inasweka. Amene wasakufunikanso kuti achite kupita kapanga replace kaya ayi. Amene wangobwera ku center NRB azafufuza mu makina mwawo, akalipeza dzina aprintira kalisiti ndikuwathandizira. Koma ngati akufuna kuti apange zopanga replace zimenezo ndi apanga ndi NRB mu nthawi yawo, koma kulembetsa Kalembera asadere nkhawa ndithu afike. Munichonjezera kapena kapati tengeso ndemanga. Ayi mwina ndingofuna kupitiriza kuvomereza zimene ananena aphiri kundilande kuti mpofunika kuti tigwiritse ntchito ndithu njira zosiyana zofalitsa uthenga. Ndingoderapo kuti pakanali panopo ifeyo ngati Malawi Electoral Commission tugwiritsa ntchito njira zosiyana. Choyambirira mwina titholenapo kuti tili ndi ma advert amene akuseweredwa ma wireless, ma television, komanso tili nawo anthu amene akumayenda m'madera pa chigalimoto chija chimkuza mawu kumanena mawu akaiya tsiku lokalembetsa ndilitiro magalimoto amene wawa akuyenda ndithu. Komanso munachitapo za social media zimenezo tikupanga ndithu, timatha kumakumbutsa anthu kumauza kwatsa masiku awiri, kwatsa tsiku limodzi, tsiku lija ndi lero, tikumatumiza ndithu mauthenga amenewa. Komanso
ife tikuthokoza kuti atsogoleri azipani mapresident osiyanasiyana tawamva ndithu akumanga malo osiyanasiyana nkumakalimbikitsa Malawi, kulimbikitsa iwo amene amawatsatira, kulimbikitsa iwo amene mwina mwake samawatsatira kuti apite akalembetse. Chimene chichi ndi chinthu chofunika kwambiri chimene tifuna kuti tilimbikitse komanso tikuyamika kuti zikutithandizira kuti anthu ndithu athe kubwera kudzalembetsa mkaundula wa voti. So ishi imene ali nayo ndiyovomerezeka, ife tilimbikitsa ndithu kuti zimenezo zichitika kuti Amalawi ambiri adziwe kuti nthawi yawo yolembetsera ija ndino makamaka panopo pamene tili muchigawo chachitatu chakalembera ameneyo. Amene ndi Hastings Bota omwe ndi Director of Electoral Services ku Malawi Electoral Commission MEC. Komanso tili ndi wapampando wa MEC amene ndi Justice Annabel Talimanja, komanso mlembi wamkulu ku NRB amene ndi Amphatso Sambo. Kuthekena mwangotipeza kumene programu iyi ndi Dziwani zakalembera wa voti. Tili gawo lachitatu layamba lero pa 28 November ndipo gawo limene lidzatha pa 11 December. Koma nkhani sionena kuti mudzabwera pa 11 December kapena pa 10 December makamba dzulo zimenezo. Tiyeni kuti kulembetsa ndi ufulu wina aliyense komanso kuvota ndi ufulu wa munthu wina aliyense. Mafunso amene alipo awa akuluakulu akenda amenewa, muli ndi ndemanga akuluakulu akenda amenewa, musunge nambala iyi tisadapite komwe na madzi 0886 074 594. Funso kapena ndemanga. Tipite kaye kwa break pang'ono kena kutibwerenso tikaonera izi. Ikoza kusinta zintu voti yangu. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 November mpaka pa 11 December 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto Mzimba, chigawo chapakati Lilongwe ndi Lilongwe City, chigawo chakumwera Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Malo olembetsera voti adzatsegula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo kuphatikizirapo loweruka ndi la Mulungu, komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro. Kulembetsa mayina ndi kwa onse amene akwanitsa zaka zovotera 18 kapena kupyolera pamenepo, kapena amene adzakwanitse zaka 18 pofika tsiku loponya voti lomwe ndi 16 September 2025. Anthuwa akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena kupanga bizinesi kapena kugwira ntchito ku dera limenelo. Popita kukalembetsa, chonde tengani umboni wakuti munalembetsa mkaundula wa unzika monga chiphaso chanu cha unzika, ngakhale chimene masiku ake ogwira ntchito anadutsa expire. Kwa amene munalembetsa unzika koma ziphaso zanu sizinatuluke, pitani ndi umboni umene anakupatsani oonetsa nambala yanu ya unzika ndipo akakuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Ngati umboni wa unzika watayika, kung'ambika, kusweka, kufufutika kapena kusowa, pitanibe kumalo olembetsera voti ndipo ogwira ntchito ku NRB omwe akakhale pamalo olembetsera voti akakuthandizani pokupatsani risiti la umboni lina lomwe mukagwiritse ntchito polembetsa mkaundula wa voti. Ngati simunalembetse unzika, pitani pamalo akalembera wa voti ndipo ogwira ntchito ku NRB akakuthandizani malingana ndi malamulo komanso ndondomeko zolembetsera anthu mkaundula wa unzika. Chonde kumbukirani kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 November mpaka pa 11 December 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto Mzimba, chigawo chapakati Lilongwe ndi Lilongwe City, chigawo chakumwera Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Atsogoleri a zipani, mashado, mafumu, atsogoleri a chipembedzo ndi ena onse, chonde limbikitsani anthu anu akalembetse mkaundula wa voti tsiku lotseka lisanakwane. Ngati munalembetsa mu gawo loyamba kapena lachiwiri, chonde musalembetsenso mu gawo lachitatu. Ngati mwasamuka kumene munalembetsa mu gawo loyamba kapena lachiwiri, dikirani, nthawi ya matransfer ikubwera ndipo mudzatha kusintha malo ovotera. Chonde musakalembetsenso kachiwiri. Kulembetsa koposa kamodzi mkaundula wa voti ndi mlandu. Chonde musavale makaka achipani pamene mukupita kukalembetsa voti. Voti yanu, ufulu wanu, kusankha kwanu.
takulandirani nsoni mpulogalamu imene ya Dziwan za Kalembera wa voti. Tikumbutsani ona kuti tili mugawo lachitatu, koma mugawo la pulogalamu iyi kuti ndi gawo lotsiriza. Tili ndi MEC Chair Justice Annabel Mtalimanja, tili ndi Director Electoral Services amene ndi Hastings Bota, komanso Amphatso Sambo kuchokera ku NRB. Nkhani ili pano ndiyoti mudziwe kuti kodi Kalembera mkaundula wa voti kodi zimenezi zimayenda motani, dongosolo lake likuyenda motani. Tinapereka nambala 0886 074594. Ine ndemano chikonso, koma tisadayambe kutenga ma 10 folo ndi funso lina. Titayendera malo ena chaku 23 mu Mulilongwe, malo ena ndi ena panapezeka kuti pena pali mamonita alipo ndithu adzadza. Kodi pakone pakhale mamonita angati pamene pacha? Mamonita awaso ndipo ntchito yawo kwenikweni nchani? Zikoma kwambiri. Malamulo a chisankho a mdziko lino ndikukhulupirira ndi gawo 16 limalola kuti chipani chimene chofuna kuti chidzapikisane nawo pa chisankho kapena munthu oyima payekha amene afuna kuti adzapikisane nawo pa chisankho athe kutumiza anthu awiri, asapitirire awiri pa senta iliyonse imene tikulemberapo mayina mkaundula wa voti. Pamene popo ndinafuna nditsimikize kuti ndi chipani kapena munthu oyima payekha. Sitikunena kuti shadow MP wa ku chipani atumize mamonita ake. Ayi. Na MP ake. Ayi. Chipani ndi chimene chitumize. Komanso independent candidate ndi amene atumize. Nde anthu amene ajawo kuti afike pamene pajapo chimafunika kuti choyambirira anthu aja apange apply, apemphe chilolezo ku Malawi Electoral Commission kuti tufuna kuti tikaonderere nawo Kalembera wa mavoti. Ndipo Malawi Electoral Commission amapereka chikalata chowavomereza komanso chowapanga introduce kuwauza ku center aja kuti awa ndi amonitor a chipani chakuti alandireni. Mmene mwanenera kuti ku masenta ena kumene munapita kupezeka kuti mwina mwake aliko, komanso kumene napita ineyo akumapezeka ku masenta ena azipani zina kulibe. Chimene tikupempha ndichoona kuti achipani tumizani anthu anu amene akakuyimirireni ku center kucha. Anthu amenewa ndiofunika pa zifukwa zingapo. Choyambirira iwo ndi amene amaona kuti kodi ndondomeko ya Kalembera wa voti ikuyenda mmene abungwe la Malawi Electoral Commission ananenera, kapena kodi ikuyenda monga motsatira malamulo a dziko lino. Udindo oyambirira komanso ofunikira umenewo. Ndipo pena paliponse pamene aona kuti sizikuyenda bwino, anthu amenewa amakhala ndi mwayi oti apereke chidandaulo polemba. Koma malamulo amakumbutsanso kuti munthu asangopereka chidandaulo ndi mtima wonena kuti asokoneze Kalemberayo. Apereke chidandaulo pokhapokhapo ndingatakuona kuti mpofunika kuti paperekedwe dandaulo limeneli. N'chifukwa chake timalimbikitsa zipani komanso anthu ofuna kuyima pawokha kuti atumize anthu owayimirira amene amadziwa kuwerenga, amadziwa kuwerengera, komanso amatha kumvetsetsa ndondomeko kuti kodi zimayenda bwanji. Chifukwa china chimene mamonita amene wali wofunikira kwambiri akabwera pa malo olembetsera kaundula ndikuona kuti tikamayamba Kalembera uja mmamawa amafunika kuti aone makina kuti ngati lero tsiku loyambirira makina awo asonyeze kuti makinamo pali 00, palibe munthu wina aliyense amene walembetsa pa center pamenepo. Ndipo anthu aja akamalembetsa manamba aja amakwera. Ndipo kumapeto kwa kulembera pa tsiku limene lero timatulutsa tima receipt timene timacha voter registration statistics. Kapena kuti kuomba nkota kwa ma statistics a tsiku limene lero, daily voter registration statistics. Kuti pasatsatane kuti chachitika ndi chani. Ndiyeno kalisiti kamene kakamanena kuti pa center pano lero alembetsa azimambo 10, alembetsa azimayi 15, ndipo tikaomba nkota onsewa akwana 25. Nde kalisiti kamene kajako kamodzi kamamatidwa mbuku lathu la ife ya Malawi Electoral Commission. Komanso chipani chilichonse chimene chilipo pa center paja kapena oyipa payekha wina aliyense amene alipo pa center paja amapatsidwa kapepala kamodzi kuti asunge. Imeneyi ndi ngati njira yawo yoyambirira yonena kuti ayambe kuwerengera kuti kodi ndi anthu angati amene alembetsa mkaundula wa voti. Ndikuti khalero 20
mawa 100 sikulina 40 ndikuti akutha kumaonkhetsera sokha zona makinaso zilimo komanso anthu aja amakhaso ndi mphamvu yoyenda kuti ngati adabwa ndi munthu wina kuti uyuyu tukhala ngati tinamuona kale kuti wina wake analembetsa kale atha kumfunsa mwaulemu kuti inu simunabwereso inu asanafike kuchani kolembetsa kucha. Zimene zimathandiza kuti ndondomeko yonse yolembera mayina mkaundula wa voti iyende bwino. Tikamaliza kaundula wa voti kulemba mayina mkaundula wa voti kuti itamaliza pa 11 December ndiye kuti padzatulukanso pepa lina losonyeza kuti mayina onse amene alembedwa pa center imeneyi akwana mwakuti. Ndiye ndipofunika kuti azipani wani azitumiza anthu azikhalako masenta mwambiri sakumakhalako ndipo akapita kumene kujaku mmamawa oti dzulo tinalembetsa aone kuti kodi mmene mashina aja akutsegulidwa akusonyeza kuti anthu amene analembedwa nambala yake kugwirizana ndi ka receipt ndalandira dzulo kaja ndipo ngati iwo atha kutenga kope atha kukhala ndi kope receipt la lero amate la mawa amate la tsiku linalo amate choncho mpaka kufika ku tsiku lomalizira anthu adzatha kuomba mkota kuti kodi pa center panopo anthu amene analembetsa ndi angati. Choncho zipani zili ndi udindo olimbikitsa kuti anthu awo akawatumikire ku masenta amenewo chifukwa zitatheka kuti wina apa atsalira asindikutsata bwino zimene zochitira sakubwerako mamonita chabwino koma nosumukamba nkhani yovala tumakaka zamakaka nkhani imene ndiyofunikira pamene tikupanga kalembera munthu samaloledwa kuti abwere kudzapanga kalembera atavala makaka achipani sangudziwe sanga ayi ifeyo tikamalembera sitimalembera kuti tifune kudziwa kuti kodi uyu ndi wachipani kapena uyu ayi amanena kuti pasapezeke makaka aliwonse achipani mumamita okwana 100 ine ndimakambira mamonita acha chimodzimodzi kuti asavale chachipani asavale makaka achipani ngati akufuna atha kuvala mwina make 200 meters kupita koma akamafika pa center asakhale nawo chifukwa chake nchonena kuti akavala makaka achipani pamene pachapo ena mwina sanavale ena mwina atha kuyamba kumuuza ndithu mwamtendere kuti izi zosaloledwa nthawi zina anthu ena samatha kuvomereza kuti chimene apangacho ndicholakwika zitha kubweretsa chisokonezo pamalo olembetsa kaundula wa voti. Malo amene aja si malo onena kuti uvalepo makaka achipani, si malo onena kuti kandi MP kandi ndani apangepo msonkhano kuti apopeza apa ndiponera kuti palikale anthu olembetsa ndi ndikangopanga msonkhano pompo ayi akafuna msonkhano wawo 100 meters kupita ukoko atha kupanga koma osati pamalo olembetsa. Amene Hastings board akufotokozera bwino nkhani yokhudzana ndi tsatane komanso kufunikira kwa monitor nalo ndalifunso lofunikira kwa basi chifukwa tinapeza pa monitor angapo ena palibe ena alipo koma akuyenera kuti adzikhala ponse kuti azitsatira bwino mmene zokhalira mutitsatira kuchokera pa MBC TV1 komanso Radio 1 komanso pa MBC Digital amene MBC Digital Facebook sumukuitsata bwinobwino palena mmakapanga like zolakwika imene ili ndi ma followers oposa 646,000 followers imeneyo ndiye kuti ndiyolondola tukamba kuti 0886074594 ndiye nambala imene muthopereka ndemanga yanu tuone kuti palani pali ndani. Hello tili bwino kaya muli bwanji atsogoleri? Zikomo tikudziweni kumene mukuimbira foni komanso dzina lanu. Ngimbira foni Kulunzu. Dzina ndani bwana? Dzina ndani Mike Jeremiah. Mike Jeremiah Kulunzu mukutsatira bwino programu yathu. Ndikuitsatira ndithu. Muli ndi ndemanga kapena funso? Ndili ndi funso ndi asambo awako Chabwino. Funso langa ndikuti ineyo khadi yanga inafufutika nkope. Idapita kukafuta kote kwa wananza kuti ndidikire ikupatidwa ku India. Okay. Ikakabira January kamene magalendesa mpaka na panopa ndeni mafuna ningofunza kuti zimatenga nthawi yaitali kuti nkope yofufutika kuti mupanze khadi yake. Chabwino tautsono kwambiri kuchokera Kulunzu atsogoleri. Zikomo amene ndi Jeremiah kuchokera Kulunzu tuoneponso kuti pali ndani wena apa 0886074594. Hello. Taswera mama kaini mwaswera bwanji kumeneko? Mukumvekera pansi kwambiri mutapeza kumawu.
Hello. Mukumvekera pansi kwa basi kandi network koma mumvekera pansi kwambiri. Pamenepo dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Mainda? Kudzaleka. Muli ndi ndemanga kapena funso mayi chavuka? Chabwino. Chabwino tathokoza kwambiri mayi chavuka kuchokera kudzaleka. Ziko mwakhalenso ndinu nomwe. 0886074594 mukutitsatira kuchokera pa MBC Radio 1 komanso MBC TV. Tukamba kuti ngati muli ndi funso kapena ndemanga yokhuzana ndi Dziwan za Kalembera wa voti, tili mu ndime yachitatu ya Kalembera wa voti. Tindame chair apa Justice Annabel Talimanja komanso Director of Electoral Services Hastings Bota komanso Mphatso Sambo kuchokera ku NRB. Ngati muli ndi funso lokhudzana ndi chilichonse chokhudzana ndi chisankho afunseni kuti mutsatire bwino. Hello. Hello. Maswera banja atsogoleri. Ndakamnoga ino atsogoleri. Ndasweraso dzina komanso kumene mukuimbira foni. Ene Waisoni kuno kuchikwawa kumchalo. Awaisoni kuchikwawa kumchalo kumene koso wayambatu kumene kwe. Kalembera kumene kuchikwawa. Wayambaliro. Muli ndi ndemanga kapena funso? Yanga ndi funso. Chabwino. Ninkapa ndifunso una kuti iti yanga inatayika. Ndero zingacheke kuna kuti ndipite kukalembesa mavoti. Chabwino atsogoleri akuyankheni pa wireless funso lanu. Tathokoza kuchokera kuchikwawa titekenso ndemanga ina ndi funso lina kuti akwanitse kuyankha mafunso angapo pa nthawi imodzi. 0886 074594. Hello. Yes, Maswera Banji. Maswera Banji. Hello, mukundimva mama? Maswera Banji tikudziweni komanso mene mukuimbira foni. Chabwino amaliko muli ndi ndemanga kapena funso? Chabwino mudatsitsako pang'ono kanema yanu kapena wireless yanu kuti timvane bwinobwino. Chabwino funso lanu ndi lotani? Kalembera anachibiga. Nani mungu wa buduza. Kama lilo msoloni mawa wote amina kukawa NRB. Kama kukawa amega NRB ya kukawa mwebo. Ndipo manyu legislation no utachibiga. Koma kwa bezeli. Sisi kwa mbana zabwela abateli. NRB wote azichakula manyu memba. Akawatambula nkajamaa bata 3 days. Kuti pakata 3 days azabwerera akamwana wa mutiti. Koma kutoka siku limene leo nkazabwera amauza kuti system mwa uche msimande uone. Kufika na kuti ikaja mpaka na pangame Kalembera awape madamu ikaza uzika wakuti atakaujamu ikalimbete voti zakanika mpaka na Kalembera wata na nyangwa kudulanda ya kunoma apiga madera na mambazi 23. Lepo soanga ndio ngoja alfaili wao matangiza baadhi kibobeza ngojambulisa kwa sana nzete voti yao kota alikutegera kutazabera muzabera so matiriza alifameno kutazale bese voti yao azakali ni mayobota. Ai kutando wanga nimekuna tizela zotangu wa kubua kutanda huya ndio ukamena haja mulisa. Amina kulikira kuti nawazali bese akasema mundanda dodani obota. Yai mai Violet Maliko funso lanu lamveka bwino akuyankheni kudzera pa wireless. Chabwino. Zikomo kwambiri. Tikutero ndithu program imene ya Dziwan za Kalembera wa voti wa mavoti kumene kuti abe mkona kumalizira mafunso ochuluka kwambiri asambo ndi zochepa ndi mutayesera kuti mwina kuyankhako mutachita ngati mokwakwasa koma momveka.
chabwino zikuoneka kuti mafunso onse amene abwera kukhudza nkhani ya ID koma chair ameke atithandizira kuyankha mafunso amene anataya ID kodi akhoza kulembetsa komanso kodi pakhoza kukhala kubwereza ukalembera tingonenapo mwachidule kuti munthu amene analembetsa ku NRB ngakhale khadi yake inatayika kapena inachoka inafufutika ameneyo akhoza kupita ku NRB ku vote ku center kuti akhoza kukalembetsa ku vote. NRB ali kumeneko kuti athandizire amene khadi yawo yachedwa ngati inapita akuti kukasindikizidwa ku India amene asadandaule akhoza kungopita ndithu akalembetsa bwinobwino koma apite kukalembetsa vote akathandizika ndithu akapeza NRB ndikamene mapepa ali nawo kapepa kamene ali nawo koma ngakhale kapepa akaja ataya bora nakumbukire dzina lawo akathandiza kumeneko komanso timafuna tingonenapo kuti makhadi ambiri anabwera ndipo ali m'masentamu anthu ndithu apite kuti akalandire makhadi awo masenta ake ati chifukwa athabwera kwanu amekiwa masenta ameke omwewo pali desk ya NRB ndipo pali makhadi amene anthu sanadzatenge akhoza kukatengeranso akuchigawo chimenecho adera limeneyo asenta imeneyoyo amene analembetsera senta imeneyoyo titero kungoyankha mwachidule chabwino ofufutika nkhope otaya kaya osweka pitani kumeneku zonse akakuthandizani apa panalinso mafunso ena kuti mwina mwaino utho tukhalapo omalizirawo akublanda sola Violet Maliko mwina NRB ayankha kuti kunali anthu ena amene sanamalizitse ndondomeko koma panali funso kodi tiwonjezera masiku gawo lachiwiri ndiyankhe kuti monga tinaperekera statement yathu kuti commission ikupanga review kuti kodi gawo lachiwiri linayenda bwanji ndipo tikamaliza kuwunikira zonse tiyayankhula ndithu Malawi kufotokozerera ngati kuti taona kuti pali zifukwa zokwanira kuti tiwonjezere ndi kuti tiwonjezera koma ndiye kuyankha kwa chidule ndifotokoze kwa Maliko mwina ndiye nanso mwina ali ndi funso lomwelo kuti angotidikira ndithu kwa kanthawi pang'ono ndipo commission iyankhula mtundu wa Malawi. Mnalimva lina anaonjezera lina tinaliva kuti anali amonita amayembekeza kuti NRB azikhala side ndi side ndi ameki zimene zozo ndi ndondomeko zimene zinakonzedwa pa center iliyonse pamene pali ameki NRB ali pomwepo kuchokera lamulo la kukhoti lija chigamulo cha kukhoti ndiye munthu oti sanalembetse akabwera pa center paja akuthandizidwa kupatsidwa mafomu ndi kumuunikira kuti alembetse unzika ayena kubweretsa umboni wonse kuti ndi Malawi ndi zina zotero anthu amenewa akati alembetsa pamafuna papiteka nthawi zinasi pamachedwa mwina 10 minutes unzika uja makhala kuti watheka koma ngati pali zovuta zina unzika umayenera uwunikidwe ndithu bwinobwino pakhoza kutenga nthawi koma unzika uja ukangotuluka munthu ameneyo akhoza kulembetsa athongosunthwa supa amene mpando athongosuntha pomwepo pita pena chifukwa talumikiza connectivity makina onse talumikiza ku network yathu mwachitetezo chokwanira kuti munthu wina asakwanitse kulowamo akhoza kukwanitsa kulembetsa kumeki koma pamene pali vuto lina ndondomeko ikhoza chedwa pang'ono ndiye anthu amenewo ayenera kuti angotimvetsa chifukwa tikutena kuti anthu onse azibwera ndithu nthawi yoyenerera asadikire kuti kalembera wa chisankho kalembera wa voti achite kufika ku dera lawo ndiye koma ngati munthu alibe unzikawo sanakwanitse kulembetsa ameneyoyo ndiye kuti sangakwanitse kuti alembetse ku voti akwena ndithu akhale ndi unzika kuti analembetsa ku NRB wapatsidwa khadija kapena wapatsidwa kapepa lakaja kapena unzika wake watsipikizika chabwino funso ili ndingambe kothabula ngete ndisapite nsanafunse ifoma mwina msitosakhala nanu kapena mwina mubweraso koma zamawasizidziwika yayi ndifunse unena kuti ambiri akumafunsa ndi zimwina zimene ena nkhawa zimene ali nazo muli ndi chikhulupiriro niyo kuti chisankho cha 2025 chidzayenda bwino ine zikomo kwambiri fa funso limenelo nditsimikizire mtundu wa Malawi on behalf of the Malawi Electoral Commission kuti ifeyo tiyendetsa chisankho mwachilungamo komanso motsatira malamulo chifukwa chokuti ntchito yathu ndiyo kuti tiyendetse chisankho chikhale cha free, fair and credible ndipo ifeyo ndondomeko zathu zonse zimene takhazikitsa choyambirira tikutsatira malamulo chilichonse chimene tikupanga tikuyesetsa ndithu kuti chikhale kuti
chili mkati mwa malamulo choyamba, komanso chikhale cha chilungamo. Nkuona ndithu timakhala tikumanizana ndi ma stakeholders athu kufotokoza kuti tikuyendera motere tikupanga chonchi cholinga chokuti tiyende limodzi, koma ndithu nditsimikizire mtundu wa Malawi kuti ifeyo Chisankho tiyendetsa moyenerera. Chabwino. Mwina ndingotenga funso limodzi kenako titseke programu iyi. Alo 0886074594. Alo ya mwaswera bwanji? Ndasweranso bwino. Tikudziweni dzina komanso umene mukuimbira foni atsogoleri. Aha, Sandra. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ine ndiyo narunga kuti utsogoleri ndio kuno ndithu. Mwanokuro wakumbuyo. Onyamana bambali mpani muntu kino lero kino. Simukumveka bwinobwino tatambasulani. Zero 0886074594. Tikungofuna kuti titenge funso kapena ndemanga funso limodzi kapena ndemanga imodzi kena kuti tseke pano tisunthepo pano tuzozokamba zambiri koma mawa tibwerenso pano. Alo mwaswera bwanji mama? Ndasweranso bwino. Ine ndi Emmanuel Chikonso. Inu ndi ndani komanso muimbira kuti? Mai Jumbe. Kulilongwe. Muli ndi funso kapena ndemanga Mai Jumbe? Ndemanga ndondoke zalimbe kainaso. Kalembera kunileta wenda mundithu kumankhawa ndiyama national ID masenta ena mungana ena nalembe kumile mungesa nalandile kumadera vede kuti akalembese sende kutola kuti afamba bwani. Chabwino mama akuyankheni pa wireless. Zikomo kwambiri Mai Jumbe. Funso limenelo khangatiso ambiri anafunsa mwayankha koma mungobwerezanso potseka. Mwina titenge funso lina loti losiyana ndi linalo. Alo mwaswera bwanji? Ndasweranso. Dzina komanso umene mukuimbira foni? Muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera kumulanje? Hello. Yayi koma ndikhulupirira kuti yamveka. Tufuna titsekenso tingoyambira ndi kumeneko mukhala kuti mukutseka kwa lero ndikuyankha funso limene adafunsa Mai Jumbe. Zikomo kwambiri. Ife ngati INRB tikungonenetsa kuti tikupezeka pa center iliyonse kuthandizira aliyense amene ali ndi zifukwa ndi national ID yake. Kwa amene ID yake yatayika kapena ndiyofufutika kapena yachoka kapena mwina wayiwala kumene kunyumba, ameneyo akhoza kubwera timuthandiza kufufuza ndi kutsimikiza unzika wake kudzera ku makina athu amene talumikiza ma center onse amene kalembera wa vote akuchitikira. Zikomo kwambiri. Mwina kwambiri amafuna analembetsa koma sanabwere ma ID aja. Abwerebe amenewo abwerebe chifoti ndi kuti ID yawo sanakatenge. Koma ma ID ambiri ndithu ali ma center momwemo kuti anthu akatenge akhoza kukalembetsera. Hastings Bota mwina ndemanga kutseka zonse mphindi imodzi. Zikomo kwambiri. Ine ndangofuna kuti ndilimbikitse Amalawi kuti tiyeni ndithu tizimvera ma wireless, tizionera ma television amene tikulandira mauthenga pa social media tithe kuagawira anzathu kuchokera kovomerezeka. Tiyakusa kuti uthenga uli wonse kuchokera kovomerezeka. Mauthenga amene tikunena ndo amene ifeyo tili ndi gulu lathu limene limatumiza mauthenga amene anapangidwa ndi ameki. Amadziwika ndithu kuti uthenga uwu ndo ameki. Titsatire ndithu mauthenga amenewo amene akutiuza kuti kodi tingakavotere kuti amene tingakalembetsere kuti ndipo masiku ake ndi ati.
mafuna ndingolongosola kuti tisanayambe kalembera ameneyo takhala ndithu tikumayendera malo osiyanasiyana kudziwitsa mafumu, kudziwitsa atsogoleri a zipani, kudziwitsa amabungwe omwe asala aboma, kudziwitsa ndithu mabungwe osiyanasiyana kuti azipembedzonso chimodzimodzi atithandize kufalitsa uthenga uja. Ngati achipembedzo kutchalichi kwawo pa gawo la zolengeza atalengeza kuti kumbukirani kuti kuli kalembera, ife sitingadandaule, sitingayimbe mlandu. Monga ngati mene azitsogolera azipani zosiyanasiyana amene alembetsa kale ambiri, ndipo ena mwa iwowo akulimbikisanso anthu amene akuwatsatira kuti akalembetse, chimene chichi chikutikomera. Mwina tingopemphanso kuti pamene tikumvera mawayilesi athu, mwina tingochepetsa kumangomvera nyimbo zokhazokha zoti kamwina make anthu anapanga rekodi, tizimva kuti kodi wayilesi zimene kunena za live ndi zotani zokhudza kalembera. Komanso magalimoto athu aja tikunena aja akamayenda timve uthenga wathu. Tikamapanga ma road show athu tipite tikaonera kuti kodi akunena chani. Tikamapanga madrama kapena ndi mipikisano ya mpira kandi wa azimayi kandi wa anyamata, kuli mauthenga amene akufalitsidwa olimbikitsa anthu kuti akapange nawo register ngati anthu oti afuna kuti adzapange nawo vote. Hastings Bota Dotozani ajadali Mphatso Sambo kuchoka ku NRB. Timalize ndi achepa zikomo kwambiri. Ndimafuna ndingokumbutsira kuti gawo lachitatu tayamba lero ndipo tizamaliza pa 11 December. Tili makonsolo awa tili ku Mberwa, Lilongwe City, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa, Nsanje ndi kumene tili. Masenta athu tikumatsegula koloko mmawa kutseka koloko madzulo. Choti tibweretse ndi chaunzika. Amene tili nacho chaunzika ena mwina chinasweka chinasowa tifike ndithu tikathandizidwa. Komanso kwa iwo amene sanalembetseko chikhalire abwera asathandizidwa. Koma ndipemphe mwapadera amene sanalembetseko chikhalire abwere mwansanga kuti athandizidwe. Foti ndondomeko ya NRB ili ndi masiku ake, kusonyeza kuti tikabwera mochedwa tikhoza kupeza kuti masiku asemphana. Ndicho ndithu anthu abwere mwaunyinji azalembetse, chifukwa kulembetsa nkaundula ndi ufulu wathu komanso koposa ndi udindo wathu. Zikomo. Kulembetsa kuyamba nthawi ya koloko mamawa kutseka koloko zobwera 5 minutes to 4 iyayi titsirize mabasa kwambiri tisadikireso kuti tizabwere pa 11 chabwino amene ndithu ndi wapa mpando wa Malawi Electoral Commission MEC, Justice Annabel Mtalimanja. Komanso nali ndi Hastings Bota omwe ndi Director of Electoral Services ku Malawi Electoral Commission MEC. Komanso nali ndi Mphatso Sambo kuchokera ku NRB. Ine ndi Emmanuel Chikonso ndikuyambikeni kuoposa kuti takhale ali modzi mpulogalamu imeneyi ya Dziwani za Kalembera wa voti. Mawa tibwerenso pano nthawi ngati yomwe ija 5 o'clock komanso kulekeza 6 o'clock. Mumatitsatira bwino kuchokera pa radio komanso pa TV. Manthu wa mawayilesi komanso MBC television number 1 mdziko muno. Tsalani bwino. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga avuzangaze